Kayadwanan da ri Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Gemabel Dizon, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Jeronimo Gatus Jr., Mark Kenner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Jacqueline Bautista, Amelia Soriano, Soriano family, John Alfred Kayanan, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Joshua Angeles, Pauline and Grena Calbang, Paulette Tubil, Wilfredo Domomay, Joshua David, Roslyn May Bituin. Para king malagwang kapaldanan da ri Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Ines Gosum, Norma Gueco, Terry Davis, Monico Tungul, Francis Dabu, Nori Manlutak, Josie Hinco, Joanna Marie Ramos, Feliciano Malig, Jaime Marcelo, Melanie Ann Isok, Carlo Camaya, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo Lasco, Mercy Lasco, Rosario Gilas, Charlize Ann Gonzalez, Isnuki Lasatin, Celestine Lasatin, Joseph Magtoto. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medala, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Columbina Hinco, Pedro, Leander Orense, Elena, Julian, Roque, Jennifer, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sonny, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Jimmy, Pablo, Mirna, Benedicto, Arsenia, Epipanio, Maria Hinco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Juliet, Job Carel, Joan, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Marvin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor Uring Santiago, Erning Sevilla, Encarnacion, Ernesto, Alan, Benedict, Marcela, Carmelino, Miguel, Joel, July, Juana, Gabriel, Marlon, Bilyang, Rading, Jesus Soriano, Eulalia Dinglasan, Sita Carlos, Teresita David, Nicolas, Iluminada Griseria, Corazon Presi, Caleb Lorenzo, Marvin, Andrea, Francisco, Felisa, Carlito, Nel David, Roel Soriano, Abelardo, Zenaida Roque, Leonardo, Edgardo Manlutak, Martin, Dominica, Jeronimo, David, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Thomas, Leonor, Andri, Martin, Dominga, Gloria, Jacinto, Marcelo Jr., Hilario, Carmen, David, Pedro, Paula, Rico, Lolita, Ben, Didi, Raul, Renz, Rosalina, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Rico Monreal, Genaro, David, Rosie Hinco, Macario, Rosalina, Jose, Miguel, Dolores, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Katesismo king Immaculate Concepcion, o ing e mimusingan nang pangakagli ning Virgen Maria. Balang ka-8 ning Disyembre, pagmasusyan taya ing solemnidad ning e memusingan a pangakagli ning Virgen Maria o Immaculate Concepcion. Iting kapagmasusyan, makapatungkul ya king turu ning pisamban king i Maria, mipangagli yang alang bakas kasalanan. Mebanggit iting pangakagli nang Mariang alang bakas kasalanan king Proto-Ebanghelyo nang Santiago, nung nukarin i Santa Ana at San Joaquin a pengari nang Maria, mebalu lang anting baug. Dapot king karelang matibe kasalpantayanan at pamanalangin, pigkalub ne ning Dios karela i Maria a mipangagling alang kasalanan a maging indu nang Jesus. Ing Immaculada Concepcion, metung ya karing apat a dogma ning banal a Iglesia. Iti minuna yang mipalino king Council of Trent, banuang 1545 anggang 1563. Dapot i Papa Pio ka-9, iyang opisyal a migdeklara kaniting doktrina antimong dogma, inyang ka-8 nang aldo ning Disyembre, banuang 1854. Tuturu na king sulat nang Papa Pio ka-9 a i Jesus, anak neng Maria, a mipangagling alang bakas kasalanan. Anyang ka-25 aldo ning Marso, banuang 1858, kanitang pepatilip ya ing Birhen Maria karin king Lourdes kang Bernadette. Binanggit na ning pepatilip kang Bernadette king iya ing Inmaculada Concepcion. Iting kapagmasusyan, tutu yang maulaga king kekatamung kasalpantayanan. Anya ing pisamban, oobliga na katamung simba king aldo ning kafiestan ning Inmaculada Concepcion, king ika-8 ning Disyembre. Pasibayu pu, aldo yang pangilinan at makayawad king balang Katoliko ing simba king aldo December 8. Ding misa king kekatamung parokya para king mesabing kapagmasusyan king Biyernes, December 8, 2023, 6 a.m. king Monasterio de Santa Clara at 5:30 p.m. king kekatamu pung pisamban. Dakal pung salamat. Isya na taya pu ing dalit a pakibat. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Tutuki tamu pu king pamagsiane. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Misan pa pu, ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Tutuki tamu pu king pamagsiane. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. kaligtasan, malapit na, malapit na. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan, malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, gigising ka, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna ngang sinalpantaya. Sandal dahil daklutan, masalak karin ing labanan, dalumdum keka ing gilutan, at iyanit ing kayang kayarian. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Katakawan king pamangan, pamagpasasa king pamaglasing, kanawangan at kagaspangan, ing ugali a sanang umanan, i Jesucristo ya sangkantabe, king aldo-aldo mung pamibie-bie, Ginu mu ya at kalasan, kalang penandit king kekang bie. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, gigising ka, ing kaligtasan mu malapit na, malapit kesa kanitang minuna, minuna ngang sinalpantaya. Sandal dahil daklutan, ing masalak karin ing labanan, dalumdum keka ing gilutan, at iyanit ing kayang kayarian. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Katakawan king pamangan, pamagpasasa king pamaglasing, kanawangan at kagaspangan, ing ugali a sanang umanan, i Jesucristo ya sangkantabe, king aldo-aldo mung pamibie-bie, Ginu mu ya at kalasan, kalang penandit king kekang bie. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Gigising na, bengi malipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing sala ning Espiritu Santo mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya pu ngeni ing mumunang Domingo ning Adbyento. Bubuklat taya ing kalendaryu na ning kekatamung Santa Iglesia, ban ganakan ing atlu nang panyatang ning Ginu. Ing minunang panyatang na, inyang mikatawan yang tau busal tamu anting kekatamung Talapagligtas. King panyatang na kekatamu king balang misa at liturhiya, king kayang amanu at sakramento, at king kadwa nang panyatang, potang datang neng pasibayu king kawakasan ning panaun anting kekatamung ukum. At adwa na ning pamagmasusi tamu king Adbyento, ing metung a pamagsadyang pusu. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, king makuyad a pinandit ning katahimikan, surian tala ring kekatamung pusu. Karing panaun e tamu meging mapamintu karing kayang kautusan, uli ning kesiasan tamu buntuk. Aduan tamu ngeni ing kapatawaran na ning Ginu. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at ing Prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing amanung mikatawan tau at ing ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pagimbutan da ring pusu mi ing pali ning kekang lugud, at pagdulapan da ring kaisipan mi ing sala ning kekang amanu. Palablaban mu ing kau mi kang Kristong kekaming Talapagligtas, at ipagkalub mu ing sikanan sumulung king lugud, ban ing munag ning kayang panyatang, dasnan na king magsaya arapan na, at matulang tatanggap king sala ning keyang katutuan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ika, O Ginu, ing kekaming Tatang, e mu ke tiknangan liligtas. Bakit paintulutan mung mililisya kami, O Ginu, karing kekeng dalan? Bakit pabustan mu ing kesiasan mi buntuk at ing pamanggulut mi keka? Magbalik ka kekami king uli ring keka susuyu at king uli ring taung kekang pinili a manatiling bandi mu kapilan man. Bakit e megabakan ing banua at tipa ka? Akit da ka ring bunduk at galgal la king takut. Ala pang menakit at mekaramdam king metung a Dios a anti ika, a darapat karing anti kareting bage para karetang mibibili king karelang kapanayan keka. Matula mu lang tatanggapan detang manakit tula ketang pamanyapat dang matulid, detang makaganaka nung makananu mu lang buring mibie-bie. Mimua ka kekami, makanyan man, Sinulung mi ing pamanyapat ming kasalanan, lipat ning maragul mung mua kekami. Tiglus mi pa ing pamanyapat e ustu, manibat pa kanitang minunang panaun. Meging makasalanan ke ngan, agyang ing pekamayap ming diling dapat, mengaring basan a marinat. Uli ring kasalanan mi, meging anti keng bulung a lalangi at pipaid-paid ning angin. Ala metung mang lalapit manalangin keka. Ala metung mang lalapit manyawad saup keka. Pimpanan mu ing sarili mu kekami. Gilutan mu kami uli ring kasalanan mi. Dapot ika Ginu, ing kekaming Tatang. Mengari keng pila at ika ing miyuyubug kekami. Ika ing linalang kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Pakiramdaman mu kami, O Pastul ning Israel. Ika a makalukluk king trono babo ring kerubin. Ipakit mu kekami ing kekang sikanan, mekeni at iligtas mu ke ngan. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, ibat banua mung matas lawen mu kami. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikanan. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili, ing balayan a pigkaluban mung sikanan, kanita kapilan man e na ka magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie at purian da kang miyabe-abe. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Ibalik mu kami keka, O Ginu, lupa mu ipakit mu at mangaligtas kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Mananu na sanang ibie na kekayu ning Dios a kekatang Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo ing grasya at kapayapan. Maralas kung babie kapasalamatan king kakung Dios para kekayu, uli ning grasyang binie na kekayu ning kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king pangayagum yu kang Kristo, meging mabandi ko king sablang bage, pati na king pamagsalita at beluan. Ing aral tungkul kang Kristo, malino mayayakit kekayu. Tune atyu ngan kekayu ing sablang kalam a espiritual, kabang panayan yu ing pangapakilala na ning Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kayu angga king wakas, ban mayakit kong alang kapintasan king aldo ning Ginu tang Jesucristo. Tapat ya ing Dios a minaus kekayu, ban mikapamakiyagum ko king keyang Anak, i Jesucristo a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, saupan mu ke sana at iligtas. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Mingat kayu at parating makasadya, uling e yu balu nung kapilan datang ing makatakdang oras. Mangari ya king metung a lalaking miglakbe king marayung lugal, ipanibala ne ing kayang tuknangan karing ipus na, ing balang metung agpang king kayang katungkulan, at iyutus ne ing guardia king pasbul, ban manatiling makasadya king kayang pamagbalik. Inya magsadya kayung parati, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing mikibandi king bale. Mapalyaring sisilim, kapitangan bengi, ganingaldo, o abak. Magkang bigla yang datang at dasnan na kong matudtud. Ing sasabian ku kekayu, ya naman ing sasabian ku karing sabla: Magsadya kayu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pasalamatan taya pu ing Apung Ginu kaniting pamitipun na kekatamu. Iyang minaus kekatamu ban marap king altar na ning kayang Anak, ban tanggapan taya kaniting pamagmula tamu king panaun na ning Adbyento. At kaniti pung kaurasan, pinupus taya pu ing kekatamung kalendaryo liturhikal kapamilatan ning pamipasyag tamu kang Kristo anting kekatamung Ari. At ngeni pu umpisan taya ing panaun na ning Adbyento. At parati mi pung sasabian, ing Adbyento, menibatan ya pu king amanung Adventus king Latin, ing buri nang pung sabian, ing panyatang. Panyatang. At ing panyatang, potang ating daratang, atin ka dapat kapagsadian. Nanu ya mu pu, kalupa na pu ning sinabi ku kanitang magumpisa ya pu ing banal a misa, ing panyatang na ning Ginu atlu yang dake. Ing mumuna, ing mumuna nang panyatang, inya pung mikatawan yang tau, a 2,000 banua na ing milabas, at gaganakan taya pu ita. Gaganakan taya itang Pasku, itang minunang Pasku. Ing kadua, yapin itang daratang ya ing Apung Ginu, i Kristo kekatamu, king banal a misa at karing balang liturhiya. Buri nang sabian, dinatang ya kanita, daratang ya kaya busal tamu, at itang katlu, yapin ing kadua nang panyatang, yapin pu potang misa sasabian tamu, i Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. At potang datang yang pasibayu, e ne datang anting anak a malati, datang ne anting ukum karing kasalpantayanan at depatan tamu. Dapot ing panaun na ning Adbientu, atin yang aduan a pamagsadya kekatamu. Dening pamanyatang na ning Apung Ginu a gaganakan tamu, atin yang kapagsadian a sukat tamung gawan, ban kanita karapat-dapat tayang pagmasusyan itang mumuna at ing kadua nang panyatang. Aganaka ku pu, pota pung nung lawen ye pu ing kanakung tundun, ne pu. Balu ye pu ing tundon? O ring aliwa ngara. Lambat ko aliwang planeta, ne pu. Balu ye pu ing tundon? King Tagalog? O, batok. Ding e makabalu, batukan ku kayu diyan, no? Tundun. Nung lawen ye pu ing kanakung tundun, atin ya pung peklat. Agyang yaku pu, e ke pa pu ikit ini, ne? Ing minunang menakit pu kanini, yapin pu itang kanakung barbero. Anyang mumuna na ku pung gupitan buak. Among, ngana, atin ka palang peklat keng tundun, ngana. Ugis yang pusu a makabaligtad, ngana. Diyos ko, ngana, ninu kayang mengabit ken, ngana. Atin ka atang girlfriend, ngana pu, ne. Katsismosuan mu naman, ngaku. Pero nung baluan ye pu ing istorya na pu nining peklat king kanakung tundun, menibatan ya pu anyang anak ku pang malati. Inyang anak ku pang malati, e naman pu usu ing mamialung cellphone. Kalupa na pu ning kukuwentu ku kekayu. Metung pu karing pepialungan mi kanita, kumake pung barbecue stick, o kaya stick na ning palis tingting, at itungi mi la pu deng bulung tanaman, at ila pung babarbecue mi king uling. Ne pu. Masaya na ke pu kanta. E mi naman pu kanan e. Pero ita mung masaya kang babarbecue king uling, agyang pung bulung la, masaya na kayu. At ngana pung ma ku, anyang ikit na kami pu, tuknang kong mamialung api. E ko masyas buntuk. Mapali ko ken. O neng siyempre, kayung anak, anak kayu, isundu yu. Inya, kunyari, pitda mi itang api, linipat kami mung pwestu. Ne pu? Minta kami pu ketang gulut na ning bale mi. At karin pu, mibayang pasibayu ing uling. O ning ing kanaku pung kaluguran, pamialungan na pu ing uling. At kaybat reta pa mung barbecue stick, e naman mo masyas, flexible la, ne pu? Ing gewa na pu, pialung-pialungan na ing uling makanyan, sinulpit ya ing uling keng babo. O neng yaku, magnangnang kung bulung. Dinugpa ya pu ing uling keng tundun ku. At nung mepali na ko pung uling, ustung dinikit ya ing mibaba yang uling, e ya tambing milako. Dikit ya. Inya pu minuli ku pu kekami, e ku pu bubulad, makadikit ya pu ing uling king kanakung tundun. At balu da pung balu ring pengari, lalu na ring babai, nung atin yang gewang e ustu ing anak, tahimik ya. Datang ya pu i ima ku king bale, "Ninanu ka?" ngana. "Ala," ngaku. "Ninanu ka?" "Ala." Dagul ne pu mata i ima ku. "Ninanu ka?" Pakit ke pu ing tundun ku. Atin yang makadikit uling. Nanu pung gewa nang ima ku? Mebarug ku pa, ne pu. Ika nang mepali, mabarug ka pa. Ikayung babaing pengari, mepali ne ing anak yu, barugan ye pa, ne pu. Pero, kaybat ku pung mebarug, inos ne ing tundun ku, dinan ne ing Colgate. E ku pu balu nung tutu itang Colgate, ne, ba ya kanung dimla, ne pu. Colgate. Nanung sabian na? "O yan, masyas ka kasi buntuk." Kaluguran kung kapatad, dakal a panaun, mipapahamak tamu. E uling e na katamu kaluguran ning Dios. Dakal a panaun, mipapahamak tamu, uling masyas tamu buntuk. At oyan pu ing sasabian na at panagkat ning Ebanghelyu kekatamu. Ing Adbyento, ing mumunang Domingo na ning Adbyento, e ya pu tungkul king pamagsadya king Pasku. Ing mumunang Domingo, ala yu pa man ing Ebanghelyu tungkul keng Pasku e. Ing sasabian na ning Ebanghelyu, yapin itang magsadya king kadwa nang panyatang ning Ginu. Inya pin pu ing kapagmasusyan tamu at pamigaganaka king Pasku, magumpisa ya pa mu, pota pung magmasusi tang simbang bengi. Pero lawen ye pu, agyang pung Adbyento na, nukarin taya pu abalu ing Adbyento, potang violet na, potang atyu no ring Belen, potang magkanta ne ing Jose Mari Chan, ne pu, potang sasadya yu no ring sobre yu, e ye pa mu lalawen ita. Lawen taya pa mu itang kadwa nang panyatang ning Ginu. At ing Adbyento kule yang lila, uling paganakan na kekatamu king ing tune kapagsadian, yapin ing pamanyuri king sarili, karing kesyasan tamu buntuk, at king e kapamintuan karing utus na ning Dios. Inya pin pu, pota pung mababarug la ring anak, ikayu pung pengari. Potang mapapahamak la, ustung binawal yu na la. Babarugan yu la uling e yu la kaluguran? Ali. Potang manasakit la pu ring anak yu uling kesyasan da buntuk, anti kayu mung manasakit, ali. Ninu na mu pu kekayu, itang kamua yung kamua king anak yu, uli pung nekasyas buntuk at mipahamak ya, at berug yeng masikan, linate ya balat. E wari potang matudtud ya, lawen me. Ay nga mu king sarili mu, mipasikan ata ing kanakung barug. Manamdaman ka. Penasakit me, e uling e me kaluguran. Nune uling ustung menasakit ya, ustung mipahamak ya, anti ka mung menasakit. At oyan ing paganaka na ning mumunang pamamasa. Pane nang sasabian, ika Ginu, ngana, ika ing kekaming tatang. At e na katamu agyung iligtas ning Dios, potang masyas tamu buntuk. Paburen na ning Apung Ginu king danasan tamu ing resulta na ning kesyasan tamu buntuk. Inya pin tandanan yu pu, ing kasalanan kalupa ne mu ning kesyasan tamu buntuk king pamangan. Ikayu pung diabetic keni. At nako kahilig ke leche flan. Atin naman panulu. Inya pin potang linaklak na ka linaklak mayumu. At kaybat atyu ka king ospital, nasabian mu, "Diyos ko, ikayu pung high blood. O, potang menakit kong chicharon ampong lechon, titirintin kayu. At potang pengan mu ing bawal, ninung mipahamak? Ika. Pane ku pu sasabian ini. E ku pu sasabian na marok i sisindi. O na marok la ring taung sisindi. E ku pu sasabian ita. Pero atin ku pung kilala. Sisindi yang pane. Chain smoker ya. Kaybat na pu ning makabang panaun, mika-lung cancer ya. At e ne sinimba. Sinabi na king Apung Ginu, "Diyos ku naman," ngana, "pane na ku masisimba, ot dinyan mu kung cancer," ngana. Aliwa ing Apung Ginu. Ika ing mimie kasakitan king sarili mu. Nya kutnan tala pu reng sarili tamu, kapatad. Sana ini pung pamagmasusi tamu king Adbyento, e ya mu pu tungkul ketang kabud ya mu milabas. E ya mu pu tungkul king pamanyimba tamu. Sana tungkul ya king pamanyuri tamu king sarili tamu. Kutnan tala ring sarili tamu, nanu ing kesiasan kung buntuk? Detang kasalanan a pane kung ulit-ulitan, na agyang pang mapapahamak na ku, e ku pa murin tutuknangan. Nanung kasalanan a ulit-ulitan ku laban king kanakung asawa, a e ku sasabian kaya, pero balu na ning Apung Ginu ing kesiasan ku buntuk? Nanung kasalanan ing pane kung gagawan karing pengari ku? Nanung kasalanan ing pane kung gagawan king pamilya ku? Nanung kasalanan ing pane kung gagawan king sosyedad? Anya pin pu balu yu, nyang misan papunta ku pu king keti ku keng sityu. Metung la pung pamilya, atlu la, makasake la pu king motor. Kaybat na pung mengan ning ima, inugse ne pu itang kayang sesto. Natural, pakiapusan ne ning anak. Ugse ne naman itang kayang pibalatan. Kaba pung mag-drive ku papunta sityu, manggiligit ku, ne pu. Bakit? Potang makalbug, magreklamu ka. Ikang magdusa king gagawan mu. Uling ala kang malasakit at kasalanan king Dios, ing mangalat ka at didinatan me ing kekang tutuknangan. At kaybat potang datang ing albug, mimua ka. Kasalanan mu rin yan e. Surian ta na mu pu ing sarili tamu. Ing tune pamagsadya, yapin itang babayu mu ing kekang pilubluban. Ing tune regalo king Apung Ginu, wa tutu, okay pu itang mamie tamu king pisamban ban mikadisenti tamung pamanyamba. Pero tandanan yu pu, ing pekamaragul diling regalo king panyatang na ning Apung Ginu, ing sarili tamu. Na sana, kutnan me ing sarili mu, tung datang ing Apung Ginu, at iregalo ke ing sarili ku, masanting ku kaya regalo? Nung datang ing Apung Ginu, ibie ke ing sarili ku kaya, tanggapan na ku kayang malualas king pilubluban? Makananu tamung maging mayap a regalo? Bayuan tala ring pilubluban tamu. Surian tamu ing sarili tamu king kesiasan buntuk. Katataulian pu, aganaka ke pu itang anyang misan mag-browse ku pu king Facebook. E ku pu balu nung karin ya pu bat ing makanining quotation. Ngana, "Who you are is God's gift to you. Who you become is your gift to God." Ngana. Ulitan ke pu. "Who you are is God's gift to you. Who you become is your gift to God." Ing eganaganang grasya, ing grasya na ning bie, pigkalub ne ning Dios kekatamu. Nung nanu man ing gawan mu king bie mu, ya ing regalu mu king Dios. Nya kaniting panaun na ning Adbientu at pamagsadya, ing tune pamagsadya, yapin itang bayuan tamu ing kesiasan buntuk. At nung sakali mang datang ing Apung Ginu, masanting ka kayang regalu. Amen. Pasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu ngeni king kekatamung Ibpa, ing itugtug ne ing grasya na kekatamu, ban mibayu tamu pilubluban karing kesiasan tamu buntuk, king pamangawa karing kekatamung kasalanan, at mananu na sanang iligtas na katamu, ban kalupa ning kayang Anak ing Ginung Jesucristo, maging tamung mapamintu, at maging tamung mayap a regalu king kayang panyatang. Nga tamung manalangin, Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ginu, pabandian meng dakal a kamulub ing Iglesia mu, ban ipakit ne ing dalan karing sablang magdulap. Matula nong tanggapan mitmung lunus at pakalulu ring palpikasala, at maging santungan ya't tagapaglualu ring kalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ginu, pabandian mong kabiasnan ding pamuntuk ning kekaming yatu, ban iyatad da ing kapayapan at katuliran karing sarili rang bansa at king antas na ning kabilugan a yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ginu, pabandian mong kapanaligan keka ring daralan kasakitan, ban akit da nung nu anti ing lugud mu karela, at makatabnu la naman sanang taung talatuki mu king kekang pamanalastas at pakalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu king kekang espiritu ning katapatan ding miasawang masisira pamiyutus, ding pari at relihiyosong malilili, ding mikaluguran at a mebigu king karelang tiwala at pamidamayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ginu, pabandian mong ring kekeng komunidad king lugud mu, ban igalang mi at kilalanan ing ulaga ning balang metung. Miyabe-yabe kambe ning sabla ming pamiyayaliwa at pansinan ing dapat ning metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. O Ibpa ming malugud, saupan mu kami pung magmasusi kaniting Adbiento, kapamilatan na ning pamanyuri mi karing pusu mi, karing kesiasan mi buntuk laban keka. Mananu na sanang sumangid dareting kesiasan mi buntuk, manatili kang Tatang mi, a mamantabe kekami, ban lalu kaming maging mapamintung anak, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang ibat karing sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak. Samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain at antabayanan mu kami kapamilatan ding pangaku mung bie alang angga, iti ngan pu aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi at pagmasusyan king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pung pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. Mipnu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang binging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie, daraun mi ya pu kekayu iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing obispu mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. King pakalulu mu, tanggapan mu sana king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuamu mi, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ding apostol at ding sablang banal, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa a mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Ing adwa na ning Dios, aliwa ing kesiasan buntuk, nune ing kapamintuan. Mamintu tamu ngeni kaya, at sabian tamu ing kekatamung kapamintuan kapamilatan na ning panalangin. Kabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kekaming kasalpantayanan. Gawan mu king mayap at bilugan mu kami agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan ning yatu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing sikanan tamu king kapamintuan karing kautusan na ning Ibpa. Mapalad tamung tatanggap kaya ngeni kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sasaliaban kaya tang dakla, daratang yang mengabus, Anak ning Dios tibugus, ing tau pekisalup pane ikabus, ing sablang dewakan, pati kasalanan, anak ing lahi nang Ginu nang kasinan. Malapit ya, kaniting panaun ing kayang panyata, sulu mu sadya la, palablawan mu la, kekang panenayan, ngeni atyu na ya, sadyang pangatau, ngeni ilukas ya, agbayu na kasapan nang Kristo mira, pakamalan mu sa, alang nang daralan, alang daralan nang kekang kaligtasan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting pamakinabang ituru na keng lugud king kayarian banua. Ing kayang pangaku at kapanayan antabayanan na ke sana king kekeng dalan keti king yatu, iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Manamdaman ya ing Ginu, ustung mipapahamak tamu, uli ning kesiasan tamu buntuk king pamangawang kasalanan. Inya mekad masanting a pamagsadya ngening panaun na ning Adbientu. Yapin itang surian tamu ing sarili tamu karing ulit-ulitan tamung pamikasala. At mananu na sanang potang abayu tala, maging tamung karapat-dapat a regalu king Dios, king daratang a Kapaskuan. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia, miyampang ne ume tana ngeni, e na magmasyas buntuk. Salamat king Dios.